Diolch i wedi o. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron. I ni'n gofyn i ti drwy garhau wrthym i ddod lawr ein plith. A nerthon ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn i hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 372. 372. Mi welaf yn ei fywyd y ffordd i'r nefoedd fri ac yn ei angair taliad a roddwyd trosof fi. 372. Gyn i sefyll i'w chanu. Croeso'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd-gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Ebrill 19. Hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 366. 366. Amen.
Gyda'n darlleniad o Epistol Paul at y Colosiaid, y drydydd benod. Cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. Colosiaid penod 3 a'r adnod gyntaf. Am hynny, os cydgyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhoddwch eich serch ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddeiar. Cynnes meirw ydych a'ch bywyd a guddiwyd gyda Christ yn niw. Pan ymddangosog Christ ein bywyd ni, yna hefyd yr ymddangoswch chwythau gydag ef mewn gogoniant. Marwhewch gan hynny eich aelodau, yr rhai sydd ar y ddeiar, godineb, aflendid, gwyn, drychwant a chybydod, yr hon sydd eilyn addoliaeth. O achos yr hyn bethau y mae di gofaint Duw yn dyfod ar blant yr anifydod. Yn yr rhai hefyd yr hodiasoch chwythau gynt, pan oeddech yn byw ynddynt. Ond yr awr hon rhoddwch chwythau ymaith yr holl bethau hyn, dicter, llyd, drygioni, cabledd, serthedd, allan o'ch gennau. Na ddywedwch gelwydd wrth eich gilydd, gan ddarfod i chwi ddiosg yr hen ddyn ynghyd â'i weithredoedd. A gwisgo'r newydd, yr hwn a adnewyddir mewn gwybodaeth, yn ôl delw yr hwn a'i creodd ef, lle nid oes na groegwr nac iddew, enweidiad na dienweidiad, barbariad na sgithiaid, caeth na rhydd, ond Christ sydd bob peth ac pob peth. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma a'r cyfle i gallu dod ger dy fron i ddod a'n mawl a'n desyfiadau, i ganid y glodydd, i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, i ni yn diolch i ti am bob un cyfle, am bob un adeg sydd ar gael ar ein cyfer ni, i ddod i'th di, i ddod i'th gwmniaeth di, i'th bresenoldeb, i alw ar dy enw. Ac i ni yn gofyn o Dduw na fydd yn byth yn cymryd y pethau hyn yn ganiataol. Ond y bydd bob un cyfle y byddwn ni yn cymryd gafel ohonynt, yn llwyr, gyda'n holl nerth. O Dduw, i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod ger dy fron, ac yn dwi'n ond yn gallu gwneud hyn oherwydd heiddiannau, yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosom. O Dduw, iddo wneud cymaint trosom, pob peth ein mwyn ni, iddo ddod i'r byd yma a fyddai yn ei wrthod a fyddai ni gysau i fyd a oedd am ei waed am ei ladd i fyd a groeshoeliodd ef. Ond o Dduw, nid yn unig iddo ddioddef hynny, iddo ddioddef dyddi gofaint di yn cael ei dywallt arno, i ddioddef uffern am ei holl blant. Ond o Dduw, i ni yn diolch i ti ar y diwrnod arbennig hwn, i ni'n diolch am y fraint, am y cyfle yma, i ddiolch i ti, iddo atgyfodi y trydydd dydd o'r bedd, iddo goncro, iddo brofi mae ef oedd mab Duw, mae fe oedd y Meseia, iddo brofi mae fe oedd yr holl alluog, wrth iddo atgyfodi, iddo ddod yn ôl o'r meirw yn fyw, gan concro uffern ei hun, gan concro'r un drwg, gan orchfygu Satan, gan orchfygu ein pechod ni. O Dduw, iddo wneud y cyfan ein mwyn ni. Ac felly o Dduw, i ni yn dod yn hyderus ger dy fron, yn gwybod hefyd ei fod nawr yn eiriol drosom, ac yn pledio'n hachos, yn cyflwyno'n gweddiau. O Dduw, i ni yn diolch i ti, fod yr fath gadernid gan dy blant di, wrth fyw mewn byd sy'n llawn ansicrwydd, byd sy'n llawn ofnau a phryder. Ond o Dduw, i ni fel dy blant yn gallu o leiaf, gallu pwyso arna ti, a gallu ymddiried yn o ti, pa beth bynnag a ddaw, ein bod yn gwybod fod pob peth yn cydweithio ein lles ni, ein daioni ni, gan ein bod yn blant i ti. Felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac yn gweddio Dduw y bydd yr efengil yn cael ei ledeini ar hyd a lled ein gwlad ni. Fel y bu yn y dyddiau gynt o Dduw, i ni yn gofyn am y fath ymweliad ac hyd yn oed ymweliad hyd yn oed fwy dwys, fwy o dywalliad o'th ysbryd glân di. O Dduw, i ni yn gofyn am ryw ymwybyddiaeth y fod yn mynd i ddod. O Dduw, i ni yn dyheu am hyn, i'n gweddio am hyn yn gyson, ond o Dduw, i ni yn cyffesu nad yw ein gweddio ni fel ag y dylsent fod, nad ydyn ni yn pledio at ydi fel ag y dylsem. O Dduw, mae'r pethau'r byd yma yn ein denu ni mor aml ac yn ein tynnu ni oddi ar y llwybr y dylsem rodio ar hyd di.
O Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn cynhesu'n calonau heddi, ac y byddwn ni yn gweddio a byddwn ni yn cael gweld dyddiau lle bydd y enw di unwaith eto yn cael ei ddyrchafu yn ein gwlad ni. O Dduw, diogelan amser yma heddi, ni mor ymwybodol o'r frwydr ysbrydol ar un drwg yn dod ac yn ein tynnu ni lawr, yn sibrwd am heion, yn dod â digalondid ar ein traws, anhawsterau unrhyw beth i rwystro ni rhag gwneud safiad fel ag y dylsem. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hoedfa yma a'r holl ddydd i ddofal di, nid yn unig i ni yma, ond i dy blant di ar hyd a lled o wlad a'r byd. I ni yn gweddio, Dduw, y bydde di yn bendithio dy blant heddi ar y diwrnod arbennig hon. I ni'n gweddio y byd y blant yn cael profi o'r newydd, o'r nerth hynny sydd ar gael ar gyfer dy blant di, nerth yr atgyfodiad o Dduw i fod yr hyn y dylsem fod. Felly o Dduw, tir lawr, tywalt ysbryd arnom, bendithio ni ac arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni emyn rhif 380, 380, fe roed arno bwys eogrwydd, pwys nalsau, ddal moddyn, cos pechodau myrdd o ddynion, heb un pechod ynddo i hun. 380 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
Gyda'n testyn o Colosiaid y drydydd benod a'r ddwy adnod gyntaf. Colosiaid y drydydd benod a'r ddwy adnod gyntaf. Am hynny, os cydgyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhoddwch eich serch ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddeiar. Mae'n rhyfedd iawn ar yr adeg ysgrifennwyd yr epistol hon at y Colosiaid. Yr anhawster oedd, roedd rhai'n credu gan ei gredadyn ei ryddhau o'r gyfraith seremoniol, gellir byw fel ymuno. Nag yw e'n rhyfedd. Nag yw hwnna'n canu rhyw gloch amhleserus, allech chi ddweud, yn ein clustia ni. Ein bod ni dal yn syrthio i'r un hen broblemau. Dyna oedd y broblem yn yr eglwys fore. Dyna yw natur ddynol. Dyna yw natur rhywun sydd ddim wedi deall yr efengil, neu sydd yn gadael i'r hen ddyn falle i lywodraethu ac mae'r chwant y cnawd ac mae'r ddeiar yn tynnu a pechod a y temptasiynau ac yn ildio i'r temptasiynau trwy'r amser. Mae wastad yn anodd gallu dweud y gwahaniaeth rhwng anghredadyn a Cristion sy'n gwrthgilio. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ateb. Dwi yn sicr ddim yn gwybod pa ffordd i ddisgrifio'r peth. Yr cyngor siwr o fod gorau yw edrych ar y Cristion sy'n gwrthgilio fel anghredadyn. Dyna yw'r siwr o fod y cyngor gorau. Rhaid mai dyna yw'r cyngor gorau. Achos mae cyflwr nhw'n drychinebus, bechadurus. Ond os ydyn nhw'n saint, maen nhw'n saint am dragwyddoldeb. Does dim byd yn mynd i newid y ffaith. Os yw rhywun wedi gwir ddod i gredu, ond wedi gwrthgilio, maent yn mynd i fynd i'r nefoedd. Dim cwestiwn am y peth. Ond maen nhw'n gadael yr arglwydd lawr. Ac yn aml mae rhain yn byw bywydau mwy bydol na'r byd. Ac felly, mae'n anodd dweud, a yw'r rhain wedi deall, achos yn yr oes dwi'n byw yn dwi'n weddol sicr, mae nid gwrthgilio yw'r broblem heddi, ond mae heb ddeall yr efengil yw'r mater. Fod yna rhai sydd yn cylchoedd efengylaidd, ddim yn sôn am yr cylchoedd eraill, achos maen nhw'n gwadu'r efengil yn llwyr. Felly ni'n cymryd yn ganiataol fod rheini sydd yn gwrthod yr efengil yn llwyr ddim yn blant i'r arglwydd. Felly does dim eisiau ni ddadlem hynny, os nad ydyn nhw'n credu'r gwirioneddau'r efengil, nid ydynt yn saint. Ni'n sôn am yr rhai sy'n proffesu bod nhw'n credu'r efengil. Ac eto yn byw fel y byd. Tybiwn ni mai nid saint ydynt. Ond fedra i ddim dweud, na fedra i. Fedrwn ni ddim dweud, dim ond yr arglwydd sydd yn gwybod. Ond yr unig gyngor fedrwn ni ddweud yw hyn, edrychwch arnynt, gweddiwch drostynt fel yr anghredadyn. Dydyn nhw ddim wedi deall yn llwyr. Ac dyna'r peryg i ni hefyd, y peryg dyddiol, ond nid yw yn frwydr. Faint ohonoch chi sydd yn proffesu fod yn Gristnogion, rhaid eich bod chi hefyd yn tystio i'r ffaith. Mae anodd yw'r llwybr i gadw ar y llwybr cil. Mae'r un drwg yn ein temptio ni yn ddyddiol. Ac felly rhaid i ni geisio fod yr hyn y dylsyn ni fod. Dyma oedd y broblem pryd hyn. Yr oedd yna rhai yn dadle ac yn dysgu, ac allwch chi ddadle, rhai oedd yn dysgu hyn, a oedd rheini'n Gristnogion. Wel, tybiwn ni na allan o fod, ond efallai bod rhai wedi twyllo pwy a wyr. Ond i ddysgu gan fod yr gyfraith seremoniol wedi delio dy fe, yn rhyddhau o'r gyfraith. Nad oes rhaid i ni gadw'r gyfraith. Allwn ni fyw fel ymuno ni. Nawr, mi fyddwn ni mentro dweud, wel, wrth gwrs, mae hwnna'n anghywir. Ond yn ymarferol, dyna sut i ni'n byw. Yr hyn mae Paul yn ei ofyn yw hyn, yn syml iawn wrth arall eirio, os ydym ni yn blant i Dduw, dangoswch ete. Profwch e. Profwch eich bod chi'n blant i Dduw. Peidiwch am mynd ati a chwarae'r gêm. Fi'n cofio clywed tystiolaeth rhywun rhai blynyddoedd yn ôl ar y radio yn dweud tystiolaeth sut deithon nhw i gredu na ddim rhoi dim manylion i chi rhag ofn bydd rhywun yn nabod y person yma, ond yn dweud, y person yma'n dweud, fe ddes i'n Gristion, es i nôl y diwrnod nesaf, dweud o bobl, peidiwch a phoeni ffrindiau, dwi ddim di newid dim. Dwi dal yr un hen berson. Doedd y person yna ddim wedi deall. O'n i'n ame pan o'n i'n clywed y dystiolaeth. Oedd yna rhywbeth mawr o'i le. Ond wedyn ni yn dweud bod nhw wedi mynd allan o'i ffordd i ddweud wrth ei ffrindiau bod nhw dim byd wedi newid. Sut gall y person hynny fod yn Gristion?
amhosib. Mae'n amhosib. Yn cael ei gydnabod gan bawb. Dyma i chi enghraifft gwych o Gristio. Yn y cylchoedd efengyledd. Lle chi credu'r fath beth? Faint ohonoch chi, ifanc, falle fydd yn mynd i'r ysgol, ac yn mynd i'r coleg, ac i'r swyddi, ac am fod gyda'r byd, i chi mynd gyda nhw, glywon ni Sul diwetha yn dofe. Glywon ni Sul diwetha am yr rhain sydd yn mynd i'r llefydd, lle mae yna yfed a pob math o beth yn mynd ymlaen, ac yn gyffyrddus yn y sefyllfa fyna, ac yn dweud wrth bobl, dwi'n un ohonoch chi. Gallan nhw ddim fod. Mae yna rhywbeth mawr o'i le. Mae'n anysgrythurol, dwi ddim yn gwneud synwyr. Ac eto gyd ni'n byw mewn oes sydd yn gweiddi allan, edrychwch arna i, dydw i ddim yn od. Dim dyna beth ni'n darllen fan hyn. Mae Paul yn dyheu i'r bobl yma i ddangos, os ydych chi'n Gristnogion, dangoswch te, profwch e. I ddweud y gwir, nid profwch e mwyn profi fe, fe ddyle fe ddod yn naturiol. I ddweud y gwir, dyw'r Cristion ddim yn mynd allan o'i ffordd i brofi ei fod e neu hi yn Cristion. Mae e'n digwydd yn naturiol. Mae yna rhywbeth gwirthiol wedi digwydd yno, sydd yn dangos ein bod ni'n wahanol i'r byd. Mae'n od yn diwe, petai rhywun yn honni unrhyw beth o fewn cymdeithas, mi fydde pawb yn dweud rhaid cael rhyw brawf am y peth. Ond pan mae'n dod i broffes, mae fel petai bob rheol mynd mas drwy'r ffenest. Sdim ots beth i chi'n dweud, sdim ots beth i chi'n neud, sdim ots beth sut fywyd i chi'n byw, pwy yw eich ffrindiau, sdim ots dim byd. Chi wedi gwneud proffes a dyna sy'n bwysig. Dyna fel i ni'n byw heddi. Os felly, cydgyfodasoch gyda Christ, os ar ddydd y Pasg fel heddi, ein bod ni'n honni ein bod wedi cydgyfodi â Christ, yna gwrandewch ar yr hyn sydd yn ddisgwyliedig. Os, a gobaith yw, mae hon yn neges i bob un ohono ni, Cristnogion a'r anghredadyn. Mae bob un oedfa gyda fi ar pnawn dydd Sul, y nod o leia bob un Sul yw pregethu'r efengil yn llwyr a phledio. A dwi ddim yn deall hyn, mae'n od yn diwedd, i ni am pledio gyda'r anghredadyn i gredu. Dwi wedi bod yn gofyn i fi yna, a dwi'n ei gormod hynny ambell waith ac yn meddwl, chi'n clywed gymaint yn yr oes yma, falle ddim yn pledio ar anghredadyn i gredu. Wel, dwi wedi dod i'r casgliad na, dyna'r unig beth fedra i weld. Pan ni'n mynd ac yn darllen yr ysgrythur ac yn paratoi, na'r unig beth i ni'n gweld. Pan chi'n darllen am yr hen bregethwyr a fi, maen nhw'n pledio ar sain, credwch, edifarhewch. Ond trwy gydol y neges hon, y gobaith yw hyn, y bydd yna rai sydd yn Gristnogion yn gweld, dyma beth dylai fod. Rhai sydd yn meddwl bod nhw'n Gristnogion, efallai trwy ras Duw yn sylweddoli, dydw i ddim wedi deall. Ac i eraill sydd ddim yn dymuno gwrando o gwbl, y bydd yr ysbryd glân yn ei siglo nhw, ac yn ei deffro nhw o'i trwmgwsg marwedd. Os cydgyfodasoch â Christ. Chymod, os chi'n edrych ar yr adnodau blaenorol, diwedd penod 2, yr ail benod, adnod 20. Am hynny, os ydych wedi marw gyda Christ, oddi wrth egwyddorion y byd? Paham yr ydych megis petaich yn byw yn y byd, yn ymroi ordeiniadau, na chyffwrdd ac na garchweitha ac na theimla yr rhai ydynt oll yn llygredigaeth wrth ei harfer yn ôl gorchmynion ac athrawieithau dynion, yr hyn bethau sydd gandynt trith doethineb mewn ewyllus grefydd a gostyngeidrwydd a bod heb arbed y corff nid mewn bri i ddigonnu'r cnawd. Dyna'r negyddol. I ni di marw i pethau'r byd, ond i ni wedi'n cydgyfodi gyda Iesu Grist. Dyna yw'r nod. Dyna yw'r nod i'r Cristion. Dyna yw ein nod ni, wel, yn gyntaf yr cydgyfodi yma gyda Iesu Grist. Gai ofyn, a ydyn ni'n deall yr hyn sydd wedi digwydd i ni fel Cristnogion, neu'r hyn sydd angen i ddigwydd i chi sydd ddim yn Cristnogion? A ydyn ni wedi deall yr hyn am wnaeth Iesu Grist trosom ni? Mae hwn mor bwysig, ond nid dyma sydd mor bwysig yw i ddeall yr egwyddorion sylfaenol yma. Mae mor hwydd yn enwedig os wedi magu ar aelwyd Gristnogol. I ni mor gyfarwydd gyda hanes yr efengil, hanes y Pasg.
Ac i chi'n clywed yr un geiriau ac maen nhw'n mynd mewn i Englist ac allan trwy'r llall ac wedi osgoi'r galon yn llwyr. Ond nid yw hwnna'n wir siwr o fod, tybiwn ni fod e. Achos allai ddweud, oedd yn sicr yn wir i fi, gallen ni di roed hanes y Pasg i chi drwy ddi draw. Ond dim clem beth oedd i ystyr e. Ac i ni'n gweddio fydd yr ysbryd glân rhywsut yn dod yn ei nerth ac yn dod ac yn agor llygaid rhywun i weld, agor clustiau rhywun i glywed am y tro cyntaf, wedi clywed y geiriau sawl gwaith. Yr hyn sydd yn bwysig yw hyn, mae Iesu Grist wedi dod ac wedi gwneud pob peth ein mwyn ni. Mae wedi gwneud popeth. Dyma yw'r peth pwysicau ni'n sylweddoli heddi. Os oes na unrhyw beth fyddwn ni'n dysgu heddi, fod Iesu Grist yn popeth i ni. Ac ar y Sul yma'n arbennig, Sul y Pasg, bod diwrnod yma mor bwysig. Heb Sul y Pasg, does dim efengil, does dim Gwener y Groglith. Fydde Gwener y Groglith yn ddim byd heb Sul y Pasg. Fydde bore di Nadolig yn ddim byd heb Sul y Pasg. Ond mae Sul y Pasg yn dyrchafu'r cyfan. Mae'n holl bwysig. Mae'n gwbl angenreidiol. Ac fe nath Iesu Grist y cyfan i ni. Hyn na allem ni ei wneud, mae Iesu Grist wedi ei wneud i ni. Os oedd gobaith i unrhyw un, rhaid oedd i Grist ddod, sydd wedi cyflawni'r cyfan. Ac mae'r tad yn gallu edrych ar y mab ac yn fodlon gyda'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud. Yn gyntaf beth nath ein problem ni yw pechod, i ni'n gwybod hynny. Dim ond ffwl byddai'n gwadu pechod, bodolaeth pechod a difrifoldeb pechod. Mae pechod yn erchyll. Does dim un gwyddonydd, does dim un gwleidus, does dim un athronyddwr wedi dyfeisio unrhyw ffordd i wella pechod. Does neb yn gallu delio â phechod. Mae pechod mor ddifrifol. Mae'n dynistrio popeth, mae'n dynistrio byd. I ni dal yn byw mewn ofn o rhyfeloedd trydydd byd. I ni dal o fewn cyrraedd i'r rhyfeloedd anferthol. A dydyn ni'n mynd i gwella dim, a dyma yw natur ni. Ac os ych chi'n meddwl mae gwleidyddion yw'r broblem, ewch i'ch swyddfeydd chi. A be gewch chi? Pobl yn siarad am ei gilydd, yn dweud pethau hyll am ei gilydd, cweryla, ewch i'ch teuluoedd chi. Be gewch chi? Cweryla, siarad hyll gyda'i gilydd. Dyna be welwch chi'n bob man. Pydach chi'n mynd i bob un tŷ ar y stryd yma, ger llaw, o gwmpas y parc, ewch i'r strydoedd lle mae yna tai mawr crand. Ewch i'r strydoedd lle mae yna dylodi. Be gewch chi? Fe gewch chi gasineb, fe gewch chi galedwch, fe gewch chi hunanoldeb. Ym mhob man. Dyna beth yw bywyd. Fe fyddwn ni'n gweld pechodau diri. Mae pechod yn broblem anferth. A mae pechod wedi peri nad oes neb yn deall. Dim. Mae pechod wedi peri fod yna rai ar ei lwydydd Cristnogol yn gallu cael ei magu ar y pethau gorau ac eto yn dewis brynt ni. Dyna pa mor bwerus yw pechod. Fod plant sydd wedi cael ei magu ar ei lwydydd Cristnogol yn dewis y byd. Doedd ddim yn gwneud sens nag yw, doedd ddim yn gwneud synwyr o gwbl. Pam dewis y byd sydd yn llawn tywyllwch a gwrthod ar gras a chariad ac ar efengil, a'r holl bendithion hynny. A'r unig beth mae'r byd yn cael ei amddifadu ar eilwyd Cristnogol yw pechod. Maen nhw'n cael popeth arall. Yr holl bethau hyfryd yma'r arglwydd yn caniatáu ni, ac eto maen nhw'n dewis y byd. Dyna pa mor bwerus yw pechod. A mae pechod yn peri nad oes cymdeithas yn ni, a Duw. Beth nad Iesu Grist, fe ddath ei ddelio â phechod. Fe ddeliodd â phechod yn ei fywyd, fe gyflawnodd e. Popeth oedd rhaid i ni wneud. I ni ddim yn gallu cadw'r gyfraith, ond mae Iesu Grist wedi gadw ein mwyn ni, fe nath e'r cyfan, ac mae Eseia ni ddisgrifio fe'n berffaith yn diwedd. Mae'r penod 53 allan darllen ei gyd, ond sy'n amser nawr, ond grandewch o'r drydydd adnod. Dyma beth nath Iesu Grist trosom ni. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd e megis yn cuddio, ond nid yw'n ddisgrifiad. Ond nid yw'n ddisgrifiad. Dyna be mae pregethwr yn ei weld. Megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dyna, mae Eseia wedi ddweud cyn dyfod Crist, mae wedi disgrifio yn union sut y mae pobl yn bihafio.
megis yn cuddio ein wynebau oddi wrtho, dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono, diau, be nath Iesu Grist, a'n gymorth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto, ni a'i cyfrifasom, wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond a'r chollwyd am ein camweddau, a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni, oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni, na ni oll a grwydrasom fel defaid. Troesom bawb i'w ffordd ei hun. Dyma yw'r Efengil. Mae pobl yn troi i ffwrdd o'r arglwydd, ond mae'r arglwydd dal yn trigarhau wrtho. Ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ein hanwiredd ni i gyd. A'r thrymwyd, ac a gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Fe alle Crist fod wedi dweud bod hwn yn anghyfiawn i chi'n sylweddoli beth i chi'n neud. Ond fe ath e'r groes yn wirfoddol, o'i wirfodd. Dwi'n gwneud canu cloch i chi, amser yn y dolyg. O'i wirfodd, o'i wirfodd. Dyna beth nath Iesu Grist, fe ddath yn wirfoddol. Ein mwy ni, carol arall i chi. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddi hun, cwsg cyn dawr groes i'r ran. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod, yn rhagwyddoldeb, pan fydde ar y groes, mae nid yr hoelion fydde'n brifo fwyaf, mae nid y goron ddrain fydde'n brifo fwyaf, mae nid yr gwaywffon yn cael ei wythio i wyslus fydde brifo fwyaf, nid yr casineb fydde brifo fwyaf, ond y tad yn troi gefn ar y mab ac yn tywallt ei gosb uffern am holl blant yr arglwydd. Ydych chi'n gallu deall hynny? Fedrai ddim deall. Dwi ddim yn deall beth yw uffern yn iawn. Does dim ymgyffred gen i. Yr unig beth dwi'n gwybod i fod yn erchyll a'i fod yn dragwyddol, ond yna lluosogwch hwnna i'w holl blantau. Dyna beth nath Iesu Grist i oddef ar y groes. Dim syndod i'r mynydd i ddweud hyn. Cwsg baban bach cyn i'r groes dod i'r rhan. Achos mae'r erchylltra mwyaf yn mynd i gael ei ddioddef ar y groes. Ac fe nath hyn yn wirfoddol i rhai oedd yn troi ei pen. I rhai oedd yn plygu pen. Dwi ddim eisiau glywed. Dwi ddim eisiau clywed. Dwi ddim eisiau gwrando ar yr Efengil yma. Dwi eisiau'r byd. Ond i chi, mae Iesu Grist wedi marw drostoch chi. Cymerodd ein cosb ar ei ysgwydd ei hun. Ac yna i'r bedd, dyna chi erchyll, bod mab Duw wedi cael ei osod mewn bedd, a'r garreg wedi cael ei wthio yn erbyn yr ogof. Dioddefodd y cyfan, hyn oll oherwydd i ni dorri cyfrau Duw. Ond dyna chi fore. Dyna chi fore. Mae yna rhywbeth, y llynedd, sa eisiau dweud ble oedd dros y môr, sa eisiau swnio fel bod fi'n un pregethwr sydd yn teithio'r byd ac yn pregethu'n bobman, achos dim ond un lle dwi'n pregethu'n bell i ffwrdd, ond mi roeddwn ni rhywle bell i ffwrdd, a hwnna dim ond oherwydd teulu a perthynas agos gyda'r capel. Ond bod amser mae'r llynedd, am 7 o gloch y bore, yn mynd i'w hoedfa nhw ar doriad y wawr, yn y fynwent, ac yn pregethu ar fore'r Pasg yn gynnar yn y bore. Dyna chi fore, yn gweld y beddi yn y gyd. Beddau yn bob man, cannoedd ar gannoedd ar gannoedd. Ac yna yn cofio fod Iesu Grist wedi dod o'r bedd, yn wirthio, ac wedi profi i bobl, cannoedd o bobl yn ei weld ei fod wedi atgyfodi o'r meirw. Dyna chi fore rhyfeddol, dyna chi fore buddigoliaethus ar y trydydd dydd, iddo goncro'r bedd, iddo goncro'r cyfan pechod marwolaeth uffern Satan ei hun, a gwnaeth hyn oll ein mwy ni. Fe brofodd bod yr Efengil yn fuddigoliaethus, fod na werth yng nghredu yn Iesu Grist. Mae wedi gwneud popeth. Allwch chi feddwl am unrhyw beth y byddwch chi yn dymuno Iesu Grist i'w wneud yn well? Does dim byd.
Mae'r Beibl o'r dechrau hyd y diwedd yn rhoi'r cyfanswm i chi. A beth sy'n anhygoel yw, gwahanol awduron trwy arweiniad yr Ysbryd Glân, mae nid un person dod ymlaen ar ryw ddychymyg anhygoel, mae'r holl beth yn hanesyddol o Genesis i ddatguddiad yn cyfeirio at Grist ac yn dweud beth fydd yn wneud. A beth ddigwyddodd? Fe nath cyfan ac mae wedi ennill y frwydr. Allwn ni ddim meddwl am unrhyw beth mwy gall Iesu Grist ei wneud i ennill iachawdwriaeth. Fe nath cyfan yn llwyddiannus ac yn fuddugoliaethus. Ac fe wnaeth ein mwyn ni. Ac yn awr, mae nawr yn y nefoedd ar ddeheulaw Duw yn fuddugoliaethus ac yn gwybod fod hyd yn oed Capel y Rhath yn cael oedfa. Nag yw hwnna, mae rhaid atgoffa'n hunan o hwnna. Fod hyd yn oed oedfa fach fel hon, fod yr arglwydd yn gwybod ein bod ni'n cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Beth bynnag mae'r byd yn meddwl am ein hoedfa fach ni, beth bynnag mae'r byd crefyddol yn ei feddwl am ein hoedfa fach ni, sdim ots nagos. Achos mae'r arglwydd yn ymwybodol ac yn gweddi yw ei fod yma gyda ni. Efallai bod yr Ysbryd Glân ar waith ar enaid rhywun nawr yn curo ar y drws. Efallai, dyna'r gobeith, dyna'n gweddi ni. Efallai bod yna rhywun, mae'n curo o agor drws y galon, ac mae'n curo ac yn curo. Mae'n nawr yn eiriol trosom. Felly, pan trwy ras Duw y derbynio'n ffydd i'r Cristion, i'r pechadur sydd yn dod yn Cristion, mae'n dod at y groes. Mae wedi gweld ei bechod. Mae'n cyffesu ei bechod ac mae'n dod at droed y groes. Ac mae'n dim ond yn gallu dod at y groes trwy ras. Mae dim ond i gweld ei bechod trwy ras ac mae'n derbyn ffydd i gofleidio hyn i gyd ac i dderbyn Crist fel gwaredwr ac arglwydd. I dderbyn y sicrwydd bod ein bywydau pechadurus wedi gladdu gyda gef. Adnod 20 o'r ail benod. Am hynny, os ydych wedi marw gyda Christ. Mae'r Cristion wedi marw gyda Iesu Grist. Dyna beth sydd yn wir o'r Cristion. Bod ein bywydau pechadurus wedi gladdu gyda gef. Ein bod ni wedi'n cyfiawnhau, fel pe na byddem wedi pechu, yng ngolwg Duw, i ni wedi'n cyfiawnhau, mae'r arglwydd wedi delio ni mewn fath ffordd i ni ger ei fron fel rhai sydd ddim wedi pechu. Ni'n gwybod ni wedi pechu, ond mae cyfiawnder Crist wedi cael ei osod arnom ni. Mae gen i yn berffaith yng Nghrist. Felly nid yn unig mae'n pechod wedi'i gladdu gyda Christ, yr ydym hefyd wedi'n cydgyfodi gyda Christ. Dyna beth sydd yn digwydd i'r pechadur. Mae'n wyrth. Pan mae rhywun yn dweud bod nhw'n dod yn Gristion, nid proffes yw e. Mae proffes yn rhan. Ond nid proffes yw e. Mae'n wyrth. Os nad yw eich tystiolaeth chi yn wyrth, yna mae yna rhywbeth o'i le. Achos i chi wedi marw gyda Christ ac wedi'ch cydgyfodi gyda Christ. Ac felly, os ydy hynny'n wir, mae yna rhywbeth goruwch naturiol wedi digwydd. A mae nid mater o, wel, fi'n credu na i dderbyn hyn, neu fi'n credu na i gredu hyn, neu fe ddylynau i'r llwybr hyn achos dwi'n hoffi fe, neu mae'n lot yn haws i aros ar y llwybr dwi wedi cael fy magu, a felly'r math yna beth. Dim dyna ni'n sôn amdano. Ni'n sôn am brofiad lle chi wedi cydgyfodi â Christ. Chi wedi marw â Christ a cydgyfodi â Christ. Mae yna rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd i chi. Os hyn yn wir, rhaid i ni sylweddoli fod bywyd yr atgyfodiad yn eiddo i ni. O na ganiatawn felly i'r nerth a'r pŵer yma, sydd yn yr Iesu atgyfodedig i ddylanwadu fwy ar ein bywydau yn ddyddiol. Dyna yw ein gwed. Dyna sydd yn digwydd. Pa mae'r Ysbryd Glân? Os oes rhywun yn dod yn Gristion, yr hyn sydd wedi digwydd, mae'r Ysbryd Glân wedi dod ac wedi plannu hedyn o sancteiddrwydd ac o fywyd. Mae yn wyrth. Nid chi sy'n dewis. Nid chi sy'n gwneud proffes. Bod y pethau hynny'n digwydd, ond nid dyna beth sydd tu ôl y cyfan.
Mae yna rhywbeth wedi ei roed yn eich enaid chi sydd yn peri nawr fod yna sancteiddrwydd yna. A dyheuad am sancteiddrwydd. Ac mae yna fywyd yna lle gynt bu marwolaeth. Ac felly rhaid i ni weld hyn, fe fyddwn ni yn ei weld e, ond nid felly yw e'n brawychus i weld cyflwr yr eglwys heddi. Mor bell i ffwrdd o'r hyn mae Paul yn sôn amdano. Wel, yn ail felly, gosodwch eich serch nid ar bethau sydd ar y ddaear. Bydd am i ni sylwi ar yr hyn na ddylem osod ein serch arnynt. Mae yna negyddol ond oes yn yr ysgrythyr. Chymod, ni'n cael ein cyhyddo trwy'r amser o mynd ymlaen am bethau'r byd, a pethau na ddylsyn ni'n wneud, a pethau dylsyn ni'n wneud. Wel, a fyna fyddwn ni'n wneud, os cewn ni'r nerth i wneud hynny trwy'n bywydau ni, achos dyna yw'r neges. Beth oeddem ni ar 11? Allwch chi ddweud hyn oedd yn wir ohono ni 11, Effesiaid. Yr ail benod yr 2 adnod gyntaf. A chwythau a fyw haodd e fe. Mae yna rhai ohonoch chi dal yn eich pechod yn farw. Chi sydd yn troi eich pen i lawr. Chi sydd yn troi eich pen i ffwrdd. Chi sydd ddim am Grist. Dyma yw eich cyflwr chi nawr, ond i'r Cristion, dyma bydd oedd yn wir. A chwythau a fyw haodd e fe pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau yn yr Recordiwyd gynt, sylwch ar y gair gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anifidod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd gan wneithio'r ewellysiau y cnawd a'r meddyliau ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant i gofaint megis eraill. Mi roeddwn ni fel pawb arall yn byw i bethau'r byd ac yn farw, yn ysbrydol farw, yn cerdded fel y byd, ond nawr, dyma beth sydd yn wir o'r pechadur sydd wedi dod yn Gristion. Mae'n wahanol nawr. Mae ein hymarweddiad ni gynt fel y byd. Hynny yw ein holl berson, yr oedd yn llawn o'r hunan, ac hyd yn oed pan ych chi'n gweld rhai sydd falle ddim yn ymddangos yn llawn hunan. Pethau ni'n cael gweld i calonau nhw, bydd yn ddiddorol iawn bydde. Mae rhai o'r byd, ac maen nhw'n bobl hyfryd, ond maen nhw'n cael ei disgrifio, does dim hunan fyna, maen nhw'n helpu eraill, o'ch chi'n gwybod beth, licen i wybod beth sydd yn y galon. Beth oedden ni gwthio nhw i'r gweithredoedd hynny? Maen nhw eisiau rhyw fath o glod, bod ni wedi helpu eraill. Dwi wedi bod yn helpu hwn a'r llall. Sawl gwaith i ni wedi syrthio i'r temtasiwn? Di dweud hynny, mi roeddwn ni trwy ras wedi bod yn lot o help i rywun. Ac o'n i'n gallu fod yn gymorth iddynt. A mae'r balchder yn dod i fewn yn ni. Beth yw hynny? Balchder pechod. Dyna beth oedden ni gynt. Hyd yn oed gorau'r byd. Hyd yn oed y pobl fwyaf caredig yn ein barn ni. Petawn ni'n cael gweld tywyllwch i calonau nhw. Dyma beth fyddwn ni'n ei gweld. Yw balchder a hunanoldeb. Mae Paul yn dweud, dyna beth oedden ni gynt. Nid nawr. Cofiwch nôl, pa bynnag math o gefndir. Sut oeddech chi'n meddwl fel y byd? Ond y gorffennol yw hynny, os oes wir broffes wedi digwydd. Yn y gorffennol yw'r pethau hynny. Os ydy'n honni ein bod ni wedi'n cydgyfodi â Christ, yna grandewch Rhufeiniaid y 12fed benod, dyma chi adnod. Am hynny, yr wyf yn atolwg i chwifrodyr trigareddau Duw, roddi ohonoch eich cyrff yn aberth byw, sanctaidd, cymeradwy gan Dduw. Yr hyn yw eich rhesymol wasanaeth chwi. Mae'n mynd ymlaen yn yr ail adnod. Ac na chyd ymffurfiwch ar byd hwn, eithyr ymnewidiwch trwy adnewyddiad eich meddwl, fel y profwch beth yw daionis a chymeradwy a phyrffaith y wyllus Dduw. Mae e trwy'r ysgrythyr, mae e yno o'r dechrau i'r diwedd. Mae e'n dweud, na fyddech chi yn profi. Os ydych chi wedi eich cydgyfodi â Christ, yna na chyd ymffurfiwch ar byd hwn. Peidiwch â ceisio profi i'r byd bod chi ddim yn wahanol iddyn nhw. Mi rydych chi yn wahanol iddyn nhw.
Mae popeth amdano chi'n wahanol. Mae'ch dyheadau chi'n wahanol. Mae'ch cariad chi'n wahanol. Mae'r hyn sydd yn eich symbolu chi i wneud pethau wahanol. Mae'r holl natur chi'n wahanol. Mae'ch gogwydd chi'n wahanol. Iago 4:4, chwi nebwyr a godinebwragedd, oni wyddwch wi fel fod cyfeilliach y byd yn elyniaeth i Dduw. Pwy bynnag yn hynny a wellysio fod yn gyfaill i'r byd y mae yn elyn i Dduw. Mae problem dyn ni'n does gyda'r Beibl, dyna'r broblem. Dyna pam mae cyfieithiadau newydd yn cael eich creu, achos mae ganddyn nhw broblem gyda'r cyfieithiadau cywir. Ac felly dyna be mae lot o Capel yn wneud, yw dod â cyfieithiadau sydd ddim cweit mor gywir. Achos os ych chi'n cyfieithu'r Beibl fel ag y mae, mae ganddyn ni broblem yn yr oes i ni'n byw ynddi. Achos yn yr oes i ni'n byw ynddi, mae'r ysgrythyr yn dweud wrthon ni'n reit glir fod yna lawer heb ddeall yr Efengyl. Dydyn nhw ddim wedi profi gras Duw. A ydyn ni dal i rodio fel ag yr oeddwn ni ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni gynt yn chwantau ein cnawd gan neithi'r ewellysiau y cnawd a'r meddyliau. Oes na fannau yn ein bywydau sy'n dangos bod ein serch ar ôl pethau'r ddeiar? Beth am yr ymddangosiad? Am ein hymddangosiad dyddiol ein gwisg ni, a ydy'n gwisg ni yn lan ac yn weddaidd? Beth am y mannau yr ydym ni yn mynychu? A ydyn ni'n ofalus, yn meddwl bob peth i ni'n wneud, i ble ni'n mynd, y modd i ni'n siarad, popeth amdano ni. Mi roeddwn ni'n ddiweddar, rhywle dim byd yn anghywir, ond mi roeddwn ni'n eistedd yn y car yn aros i bigo rwy'n lan. Heb sylwi am y 10 munud yr oedd na gar o mlaen ni wedi sylweddoli pwy oeddwn ni. Ac yna wrth fi'n heibio'n dod ar ffenest lawr a wafio. Dychmygwch chi petaw ni wedi bod yn gwneud rhywbeth na ddylsyn ni? Ond ni dyle'r Cristion wastad fod yn byw mawl a clod i'r arglwydd. Felly roedden ni gynt yn y byd. Ond nawr mae gwerth wedi digwydd. Os ydw i wedi marw a Iesu Grist a chydgyfodi a Christ, oherwydd yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud trosto fi, bod gwerth wedi digwydd. 1 Thessaloniaid 5:22, dyma chi adnod. Ymgedwch rhag pob rhith drygioni. Cadwch i ffwrdd o bob ymddangosiad o bechod. O bob ymddangosiad o bechod. Dyna yw natur y Cristion. Dyw e ddim yn broblem i'r Cristion. Mae'r Cristion am wneud hynny. Dyna beth mae'r Cristion am wneud. Mae hwn efallai fydd yn profi rai o'n chi dod dim un diwrnod wedi dod pan deithoch chi yn blentyn i'r arglwydd. Os mae dyna fydd pwrpas y neges yma, fyddwn ni'n diolch i'r arglwydd am hynny, bod rhywun wedi sylweddoli nad ydw i wedi dod, achos mae hyn mor bell i ffwrdd o'r hyn dylsyn ni fod. Oes gyda ni concern am y brawd gwan. Oedden ni'n byw ein bywydau yn poeni am eraill, am y brawd gwan? Dydw i ddim eisiau gwneud dim niwed i'r un gwan. Felly fyddai'n ofalus o bob peth dwi'n i ddweud a'i wneud. Un sgwrs. Beth am ein cyfeillion ni? Mae'r cyfeillion yn dweud llawer wrthon ni amdanoch. Ond ydyw e, wrth gwrs y mae'r Cristion am fod yn gyfeillgar a chariadus tuag at bawb. Ond mae yna wahaniaeth rhwng y cyfeillion agos hynny, yr rhai ni mwynhau eu cwmniaeth a'i sgwrs a'r mannau cyfarfod. Y mae'n dweud llawer amdano ni. A dyn ni'n meddwl am bethau deiarol drwy'r amser. Beth mae Paul dweud, gosodwch, peidiwch gosod eich serch ar pethau'r ddeiar, gosodwch eich serch ar bethau o ddifri. A yw Duw yn eich cynlluniau chi. Mae ddiwr hwy dweud i fod bod chi wedi gweddio am arweiniad, ond wedyn chi'n mynd i ofyn i bobl am arweiniad, ac yna chi'n gwybod bod nhw'n mynd i ddweud beth chi eisiau clywed. Ond bod chi yn dymuno gwneud ewyllus yr arglwydd ym mhob peth.
Mae'n rhyfedd dros y blynyddoedd yn clywed pobl yn dweud bod nhw wedi gweddio am arweiniad a bod nhw wedi mynd i ffwrdd i goleg mewn rhyw lle arbennig neu wedi mynd i swydd mewn lle arbennig ac oeddech chi'n gwybod ar y pryd. Dwi'n amen fawr iawn os mae dyna ble mae'r arglwydd am iddynt fod, ond rhywsut neu gilydd. Falle bod y cyflog lot yn well, ond o'ch chi'n gwybod, doedd e ddim lles i'r enaid a blynyddoedd oedd gwrthgilio sydd wedi bod. Beth oedd hwnna'n dweud am y weddi am arweiniad? Dwi ddim yn siŵr iawn. Ond un peth i ni yn gwybod y mae'r Cristion yn dyheu. Pam mae e wedi cydgyfodi â Christ? Pam y mae nerth yr atgyfodiad yn eiddo iddo? Y mae e'n bosib? Y mae e yno i ni'n abal i wneud hyn? Os ydyn ni wir wedi cael proffes go iawn, os oes profiad wedi digwydd, yna mae'r pethau hyn yn wir ohono ni. Mae yna wyrth wedi digwydd. Fa beth i orffen yn drydydd? Ceisiwch y pethau sydd uchod. Ni'n gwybod na ddylen ni gosod ein serchiadau ar bethau'r ddeiad. Beth sydd angen i wneud? Gosod nhw ar bethau o ddifri. Ac mae'r ceisio yma, mae'r term yn golygu math o geisio sy'n cynnwys dyfal barhad. Nid rhyw geisio dros dro i we. Y mae'n ddyfal, y mae'n gyson ac y mae'n barhaol. Y mae'n geisio sydd yn peri fod na nerth yn mynd iddi. Mae e'n fwy na cheisio i ganfod. Y mae'n ceisio i feddiannu. Ond nid dyna'r gwahaniaeth. Allech chi fod yn chwilio am rhywbeth a wedyn i ni weld dwi'n gwybod ble mae e. Ond dim dyna beth sydd fan hyn. Y mae yna geisio i weld ac yna i afael arno. A nawr mae'n eiddo i mi. Dyna'r ceisio. Dyw e jyst ddim yn ddigon i ddod i'r cwrdd. Dyw e jyst ddim yn ddigon i ddod i'r cwrdd gweddi. Mae e'n fwy na hynny. Mae e'n ceisio i cael gafael. Ei fod yn rhan ohonom. Ceisiwch beth o ddifri. Ceisiwch Duw ei hun, yr arglwydd. Effesiaid 1:3, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn anbendithiodd ni, a pho bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist. Dyna beth i ni am, yw bendithio'n yr arglwydd, i geisio'r arglwydd ei hun. Adnod y testun. Am hynny os cydgyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Ceisiwch Christ. Ceisiwch y pethau sydd o ddifri. Ceisiwch ei bresenoldeb e. Dyna beth i ni am. Y mae Iesu Grist am bendithio'n diri arnom. Y mae e'n eistedd ar ddeheulaw Duw. Y mae'n aros i ni ofyn iddo am ei bendithion. Dyma beth mae'n ei, mae'n aros. Mae'n dweud, na fyddwch chi'n gofyn i mi. Nid y gofyn fel i chi wedi bod yn neud, ac un troed yn y byd, ac un troed yn y cwrgweddi efallai, un troed yn yr eglwys, ac un troed yn y byd. Na, dwi am weld eich bod chi'n taflu eich hun arnau. Mae'r arglwydd yw popeth i mi. Mae nid esgusodion i chi'n dod lan, fedra i ddim neud e heddi, fedra i ddim cael yr amser tawel heddi. Dwi'n rhy brysur, mae rai fi fynd allan am trip heddi. Nid yna beth mae'n sôn amdano. Cwrgweddi, mae dyheuad am gael bod yna. Nid o esgusodion, mae gormod o waith da fi. Mae'n hyfed sut i ni'n gallu ffitio popeth mewn o gwmpas pethau eraill, ond pam yn dod i'r arglwydd, i ni'n ffeindio fe'n anodd i ffitio'r arglwydd mewn, ac i ni wastad yn ofalus o'n hamser ni, pam yn dod i beth yr arglwydd, mae rai fi aros gatre heddi. Os yna'r gyfle i dystio leiti, dwi ddim yn ddoeth nawr sefyll a gwneud proffes nawr, fyddai'n neud mwy o niwed os dwedau rhywbeth nawr. Ac i ni'n gwybod yn iawn, i ni gormod o gywilydd. Dyna'r disgrifiad o'r Cristion sydd gan Paul, nac yr hyn sydd gan Paul fan hyn, yw un sydd wedi cydgyfodi â Iesu Grist. Mae'r nerth yr atgyfodiad yn y Cristion yn goruwch naturiol, ac mae'r Cristion yn abal, mae ganddo fo nerth, ac mae'r arglwydd yn aros nawr. Galwch arnau, ac fe na'i tyru bendithion arnoch chi. Os i ni'n galw ar arglwydd i ddod lawr ein plith ni, dychmygwch chi'n cyfarfodydd gweddi ni, bydd pledio, tyr di lawr. Falle ddaw e. Chi weld pam? Mae e am bendithio ei blant. So pam nad ydyn ni'n gofyn iddo fe te? Yn dair. Bod ni'n pledio gyda ge. Mae e'n dyheu i bendithio ei bobl e. Na fyddwn ni'n ceisio'r arglwydd. Dyna beth mae Paul yn dweud, fe fydd Cristion yn ceisio pethau o ddifri, yr arglwydd ei hun. Rhoddion gwerthfawr, mwy gwerthfawr na thrysorau'r
India i gyd. Ydych chi'n meddwl am hynny? Neu ydy cwrgweddi, ydy oedfa bregethu, prynhawn di Sul. Prynhawn di Sul hefyd. Cael un yn y bore, un yn nos, a prynhawn Sul. Tair gwaith. A bore di Gwener hefyd, o na benwythnos trwm yw Pasg. Bore di Gwener, ac oedd cwrgweddi, neu oedfa Pasg Cymraeg ar nos Iau, a cwrgweddi nos Fercher. Dyna chi wythnos drom. O dychmygwch i'r wythnos arweiniodd i'r Sul i Iesu Grist. Ac fe wnaeth e'r cyfan eich mwyn chi. Ac i ni'n ffeindio fe'n anodd i rhoi un noswaith awr fach. Awr fach. Ceisiwch y pethau o ddifri, mae Paul yn dweud. Profwch eich bod chi'n Gristion. Ond yw'r Cristion ddim am brofi fod yn Gristion. Mae'n rhywbeth naturiol. So dyna yw'r broblem. Dyna'r benbleth sydd yn fy meddwl i. A yw'r rhain yn Gristnogion a'i ffeidio? Dwi ddim yn gwybod. Yr unig beth dwi'n gwybod yw, hyn dylsen ni fod. Ac mae rhaid i ni ddeheu, gwna fi, yr hyn y dylsen ni fod. Hebreaid 11. Adnod 24 a 25. Trwy ffydd Moses wedi myned yn fawr a wrthododd ei alw yn fab merch Pharo, gan ddewis yn hytrach oddef adfyd gyda phobl Dduw na chael mwyniant pechod dros amser. Dyna chi ddewis doeth. Yr oedd ganddo fe'r esgusodion diri, gallai wedi dweud, fydde yn well i fi fod gyda Pharo. Sa eisiau upsetio fe. Gai fwy o gyfle i wneud lles i'r efengil gyda Pharo. Ond na oedd e wedi ddeall e. Chi ddim yn chwarae gyda pechod. Dwi am sefyll gyda phobl yr arglwydd. Dwi'n ceisio'r pethau sydd o ddifri. Pa fath o bethau dylen ni fod yn treulio'n hamser arnynt? Gwrandewch ar hwn. Filipiaid 4. Adnod 8. Dyma i chi adnod hyfryd. Yn ddiwethaf frodyr, pa bethau bynnag sydd wir, pa bethau bynnag sydd onest, pa bethau bynnag sydd gyfiawn, pa bethau bynnag sydd bir, pa bethau bynnag sydd hawddgar, pa bethau bynnag sydd ganmoladwy, od oes un rhinwedd ac od oes dim clod, meddyliwch am y pethau hyn. O ein cartref yw'r nefoedd. Felly na fyddwn ni'n gosod ein serch ar bethau sydd o'r nefoedd. Gadewch i ni geisio lle mae Iesu Grist heddiw, nawr. Mae'n herm tragwyddoldeb, ond y nawr o ran ein byd amser ni, mae yna nawr, mae'n ein gweld ni, mae'n eiriol trosom. Na fyddwn ni'n geisio fe. A yw Iesu Grist wedi marw? Wel, do fe, fi oedd e farw. Ond dyw e ddim yn y bedd. Mae e wedi atgyfodi. Ac y mae e nawr wedi esgyn i'r nef, ac y mae ar ddeheulaw Duw. Gadewch i ni osod ein serch ar y nefoedd, ble mae'r Iesu yn paratoi lle i ni. A mae'n paratoi lle pwrpasol ar gyfer ni fel unigolion. Mae yna le arbennig ar ein cyfer ni. Beth yw ein pwrpas ni mewn bywyd? Dyn ni'n cytuno gyda hyn cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw. A yw hyn yn wir? Tra ar y ddaear mae Iesu Grist yn bopeth i ni, ac yna rhyw ddydd cael bod yn y nefoedd sydd llawer gwell. A di hynny'n wir i'r Cristion? A oes na ddeheuad yn ein calonau am bethau ysbrydol? I fod yn hir arglwydd, i fod gyda'r saint, i fod yng nghlyw'r gair Duw. Cofio clywed yr pregethwr o America, Richard Owen Roberts, blynyddoedd yn ôl, ac oedd e'n dweud, sa'n gwybod oedd e'n pregeth, neu pan oedd e gyda ni yn y tŷ neu beth bynnag, ond fe oedd e pan mae'n pacio i deithio i bregethu, mae'n pacio dillad, os yn dod am wythnos, mae'n pacio digon am bythefnos. Chos dyw e ddim yn gwybod pwrpasau yr arglwydd. Felly mae'n cario dwbl yr hyn sydd ei angen. Beth os daw yr arglwydd mewn bendith? Fi digon gyda fi i bara ac yna gallu golchi ac yna blaen. A dyna sut i ni'n meddwl? Pob dim.
Fod cynlluniau'r arglwydd yn flaenllaw yn ei meddyliau ni. Fod ni'n cadw pethau Duw ar flaen ein meddyliau yn wastadol. A'i pererinion ydym yma ar y ddaear. Na'r dyna yw Cristion. Dyna chi gyffwrdd ar beth yw Cristion. A mae'n amhosibl i fod fel hyn, oni bai bod gwirth wedi digwydd. Dydy ni ddim yn dymuno proffes, i ni'n mwynhau clywed bod rhai wedi gwneud proffes. Beth i ni'n dymuno gweld yw prawf eich bod wedi cydgyfodi â Iesu Grist. Dyma i chi ddiwrnod. Y diwrnod fwyaf pwysica yn hanes yr eglwys. Y diwrnod yr atgyfododd Iesu Grist o'r bedd, sydd yn goron ar y cyfan. O Gwener y Groglith, dyna chi ddiwrnod erchyll. Yr holl atgasedig at Grist, ac yna di gofaint y tad ar y mab, a'r dioddef tu hwnt i unrhyw beth fedrwn ni ddeall. Ond wedi iddo ddioddef ar y trydydd dydd fel dwedodd e, ac fel proffwydwyd, fe atgyfododd e o'r bedd. O, na fydde hyn yn wir amdano ni. Am hynny, os cydgyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhoddwch eich serch ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddaear. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ei fywyd, yn diolch am ei farwolaeth, ac yn diolch am yr atgyfodiad. Ac yn nawr yn diolch i fod yn nawr yn eiriol trosom. O Dduw, tyrd gweithio, ni yn gofyn bod yr ysbryd glân ar waith yn curo ar galon rhai, ac yn agor llygaid y deillion, ac yn agor i clistiau, mwyn iddynt glywed rhyfeddodau'r efengil. Gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn oll mawl a chlod, a thrwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn 103 mi dafla maich oddi ar fy ngwar. 103 gwni sefyll i'w chanu. Oh
nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glan fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.